Lah iki jeneng ndi wong ora ana. Winganane tripodku carry kan ning ndi? Nah, tolong dijiwono ya. Loro kabeh wonge. Sing isih urip pira? Durung 5. Liyane loro kabeh. Wah, wis. Lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doloro apa kuwi? Mriyang. Ya atau pilek lumrah jan. Nah, aku andalaku ngono ya bodrek. Bodrek ku paracetamol terus kandungan liyane ya komplit ta ngaran bodrek kuwi. Aku ya di BPJS ning nunggu rumah sakit itu jarang. Mbok loro kaya apa anggere rasik parah men ngono ya ora rumah sakit. Dan nek loro do disuntik nang ndi? Berobat nama sapa? Dokter Afroyu. Bisa gue tes ya. Kati seneng doloro mulane. Siji wae urip. Siji ya tak ben ancen ngene iki wae. Iki wae lho kan. Keleno kipasan mbok udano ya pengen kipasan wae. Turun pengen kipasan. Ngaji bisa orang ngantuk piye? Karaman permen ngono enak ya. Tapi tak karung ngerokok, orang sing ngerokok kene ya? Dilarang kan? Pondok-pondok salaf biasanya ngerokok. Aku biyen tau sempat ngerokok saiki total ora. Semono nek 7 tahun ora ngerokok. Maune yang ngerokok. Wong ngerokok iki nek tangi turu cangkeme pahit. Ono meneh semune arene. Ning aku sing tak rasane jan pahit. Terus kudu ngombe. Wong liyane oleh ngomong arene kecut. Ila khamratin nabiyyi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ono sing ngerokok kene ya? Dilarang kan? Pondok-pondok salaf biasanya ngerokok.
Aku biyen tau sempat ngerokok, saiki wis total ora. Semeh ono nek 7 tahun ora ngerokok. Maune yang ngerokok. Wong ngerokok iki nek tangi turu cangkeme pahit. Ono meneh semune arene. Ning aku sing tak rasane jan pahit, terus kudu ngombe wae. Wong liyane oleh ngomong arene kecut. Ila khamratin nabiyyin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Halaman 19 baris ke baris ke-13 wa yukrahu tarkuha. Iki sing jenenge sapa iki anu? Sapa? John Marcel, John lha iki Sofi sing ku David. Iki sing pundi? Sapa? Nomor kali Rafki. Sing iki nomor 11 Sofi. Iku nomor 3 Dava. Oh iya. Sing iku terakhir Arjun. Sampeyan ndi? Lambunge? Oh, Tanggamus. Sejarah anu Watu Agung, kota Agung. Kota Agung nek sing nganan Kota Bumi. Nek lewati jalur tengah kan Kota Bumi, jalur berarti lintas selatan kan, sing ngene sampean lintas timur. Non? Sampean di Lampung Timur ya? Oh, Sukadana. Karo Kota Bumi? Tebe ya? Lah nek iki? Ngendi? Oh, Kalongan. Ini iki? Lampung. Oh, bisa. Oh, sing iki kae pesawaran kae. Tanggamus pesawaran Sukadana. Aku biyen suwe ning Lampung sane. Ono 8 tahun. Ning daerah Lampung Tengah. Kalirjo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukrahu tarkuha. Riayatan liman aujabaha wa kharaja bi ba'diha ma lau qadamaha. Wa yukrahu lan dimekruhna apa tarkuha ninggal maring maca ayat. Dari ayat yang setelah Fatihah itu kalau ditinggal hukumnya makruh. Riayatan krono jaga liman kudu wong aujaba sing wajibna sapa wong ing ayat, karena ada orang yang atau ada ulama yang mewajibkannya. Ya, karena ada ulama yang mewajibkannya. Wa kharaja lan kejaba bibatiya kelawan sakwise Fatihah apa maperkara laukot damal lamun dhisikna sapa wong ya ing ayat alaya ing atase Fatihah. Jadi yang namanya membaca ayat itu disunahkannya setelah Fatihah. Nah, kalau ada orang kemudian mendahulukan Fatihahnya, mendahulukan ayatnya baru kemudian membaca
Fatihah falatuk sabu mungkora dihitung apa ayat bal yukrohu balik dimekrono apa dalika mengkono lau kodamaha. Bahkan kalau ada orang diwalik, jadi ayatnya didhisikno mendahului Fatihahnya, maka ayat yang dibaca seperti itu tidak dihitung, orang diganjar berarti, dan hukumnya menjadi makruh. Wayang bagilan sayukjo apa Allah yakro anjen lamun ora maca sapa wong ghairul Fatihati saliyane Fatihah. Faile ning mburi. Sik. Wayang bagilan sayukjo apa Allah yakro anjen lamun ora maca ghairul Fatihati ing saliyane Fatihah sapa man wong. Jadi man ini menjadi fa'il dari lafal la yakro. Sapa man wong yalhanu sing pelo sapa wong fihi ing dalam ghairul Fatihah. Lahnan kelawan pelo yugoyiru sing iso ngrubah apa pelo al makna ing maknane. Kalau ada orang fase itu cuma bisa baca Fatihah tok, maka dia tidak diperbolehkan membaca saliyane Fatihah. Kalau memang membaca saliyane Fatihah itu ndadekno dia pelo, pelo. Jadi fase Fatihah ya Fatihah itu tok wae ora usah maca surat liyane. Nah, jadi kira-kira pada ayat atau surat lainnya itu menjadi pelo. Nah, ukuran pelo itu, ukuran lahnan itu, ya yang sekiranya bisa merubah makna. Jadi ukuran di dalam fikih itu seperti itu ya. Mulane ora fasih nemen-nemen, cara fikih itu ya kena-kena wae, asal tidak sampai merubah makna. Ya, merubah makna. Itu negara Yogyakarta itu ono iki mungkin ya kegawa juga ning Lampung kemungkinan, terutama sing isih keturunan Yogyakarta. Iku nek muni ain iku ngok. Iku aku bolak-balik krungu, ya kan? Apa siratal ladzi a'udzu ya siratal mustaqim siratal. Ihdinas siratal iki sing ana aine apa kuwi? Nah, iya kana budua iya kana stangin kuwi lumrah, wis lumrah iku diwaca wong Yogya kuwi. Bahkan ning Yogya kan akeh sih pondok-pondok tahfidz Quran kuwi. Tak rungokne ya ngono kuwi lho diwaca. Lah iku jane apa murba makna apa ora sing ngono kuwi. Ya, murba makna ora. Tapi rata-rata wong sing turunan Yogya ya ngono kuwi nek maca. Ihdinas siratal mustaqim. Iya kana berdua iya kana stain niku. Iya kana berdua iya kana stangin. Iya kana berdua iya kana stangin. Oleh maca ngono kuwi rata-rata. Nah, iku ning biyen aku tahu manggon kan ning Yogyakarta ana pondok cilik ngono lho, jenenge iku lokasine ning wetan Pasar Wonokromo. Jenenge pengasuhe Pak Mujab Wahabi. Nah, bapake iku Pak Mujab Wahabi wis tinggal lho. Jeneng mulai tinggal. Lah sing sebelah kula niku Pak Mujab Makhali ning ora pondok Quran, jenenge Pak Mujab Wahabi iku pondok Quran. Kuwi sing akeh wong Lampung. Ning ya ngono kuwi nek tak rungokno. Iya kana budua iya kana stangin ngono kuwi ora dirubah-rubah. Aku ya mungkin sancen logate ngono kuwi. Terus aku krungu wong-wong liya ya ngono kuwi ngomong apa wae terkait ain ya ngono kuwi mesti ngo, dadine mesti ngo ngono kuwi. Nah kuwi. Wain ajaza kali senajan apa sapa wong anita alumi saking belajar meskipun dia itu oleh pelo karena tidak mampu untuk belajar. Itu pun juga tidak sebaiknya tidak membaca ayat selain Fatihah. Kalau memang saliyane Fatihah itu menjadikan dia pelo. Liana krono sak temene wong iku yatakal lamu iku guneman sapa wong bima kelan perkara la sakang ora ana apa di Qur'anin kelawan Qur'an. Karena kalau dia itu mengucapkan kalimat-kalimat Quran dengan lahnan, dengan pelo, itu sama saja dia itu tidak membaca Quran. Tidak membaca Quran. Bila daruraten kelawan tanpa darurat, tanpa adanya kedoruratan. Watar kusurati yang kali utai ninggal maring maca surat iku jaizun iku wenang, padahal meninggalkan membaca surat di dalam sholat itu tidak diperbolehkan. Jadi mending ngerasa diwaca surate kalau memang dia itu pelo. Jadi
Jadi selain Fatihah tidak disunatkan membaca surat tadi. Ini Fatihah jelas wajib, itu rukun qauli. Lawa muktabu kalamil imami utawi tatrapane dawe Imam Haromen iku al-hurmatu iku haram. Bahkan kalau menurut Imam Haromen membaca ayat yang sekiranya lidahnya tuh pelo itu malah menjadi haram. Watu sanulan disunatno fi rakaataini ing dalam rakaat loro al-ulayaini sing kawitan karone min rubaiyatin saking salat sing bangsa rubai au sulasiyatin utawa salat sing bangsa sulasi disunatkan ilmu failu tak waca watu sanu fi rakaat watu sanu lan disunatno apa maca ayat watu sanu lan disunatno apa ayat. Jadi membaca ayat itu disunatkan pada 2 rakaat pertama pada sholat yang rubai ataupun sulasi. Rubai atau sulasi. Sholat yang 2 rakaat itu ya boleh disunatno. Jadi itu kesunatannya hanya dibaca pada 2 rakaat pertama. Cuman kalau sholat itu 2 rakaat itu kayak subuh kan orang bandingannya. Nah cuman rakaat ini sing rubai utawa sulasi iku bandingane. Maksud bandingane iku sing rakaat ketiga dan keempat iku ora usah disunatno membaca ayat. Jadi membaca ayat itu kesunatannya cuma pada 2 rakaat pertama. Wala tusanulan ora disunatno fil akhirataini ing dalem rakaat loro sing keri yaiku pada rubai. Nah, sing pada sulasi ya berarti rakaat sing terakhir itu tidak disunatkan baca ayat. Ilam limas bukin kejaba kedue imam masbuk bi alam yudrik gambare lamun ora nemu sapa imam masbuk al ulayaini ing rakaat loro sing pertama ma imami sartane imami masbuk. Kecuali bagi imam masbuk di mana pada rakaat yang kedua pada 2 rakaat yang pertama itu dia tidak bersama dengan imam. Jadi ini ono imam masbuk mengikuti si imam itu sudah pada rakaat ketiga. Ya, sudah pada rakaat ketiga. Berarti 2 rakaat yang pertama di mana di situ ada kesunatan untuk baca Fatihah itu dia tidak ikut ya. Tidak ikut. Fa yaqra'u mongko kena maca sapa makmum ha ing ayat fi baqi sholati ing dalam sekerine salate makmum. Lah kalau memang seperti itu mula dia nanti nambahi rakaate setelah dia bisa bersama imam sebab imam wis rampung dan dia harus nambahi mergo di masbuk, maka ayat-ayat tadi boleh dibaca ketika dia sendirian sholat tadi nutukno sing sholat tambahan iku mau. Ida tadarukan nalikane nyusuli sapa makmum hu ing baki. Ida tadarukan nalikane nyusuli sapa wong hu ing al baki yang rakaat-rakaat sing dikerjakan dengan sendiri. Itu al bakinya itu. Jadi misalnya kan salat 3 rakaat. 2 rakaat pertama dia tidak ikut, makanya dia masbuk. Nah, dia mendapati si imam itu sudah rakaat ketiga. Nah, setelah rakaat ketiga selesai, imam salam. Nah, kemudian dia kan bisa nutupno meneh. Nah, ketika dia nutupno 2 rakaat berikutnya dengan sholat sendirian, maka disitulah dia disunatkan untuk baca ayat. Walam yakun lan ora ana sapa wong, sapa makmum iku qira'a iku wis maca sapa makmum ha ing ayat bima ing dalem perkara utawa rakaat adruka sing nemu sapa makmum hu ing ma. Kemudian ketika dia itu kok mendapati si imam pada rakaat ketiga, dia tidak sempat membaca ayat. Itu juga nanti ketika dia sholat sendirian disunatkan untuk membaca. Tapi nek aja ketika dia itu mendapati imam pada rakaat ketiga, jadi misalnya kok sholat sing 4 rakaat, dia isih sempat maca surat, yang nanti nek dia nyusuli rakaat berikutnya ya ora usah maca surat karena sudah dibaca ketika bersama dengan imam. Malam taskut ing dalam selagine ora gugur apa ayat anu saking makmum likauni krona anane makmum likauni ku ya ora lisukuni likaunihi
Likoni krana anane makmum iku masbukon iku imam iku makmum masbuk. Fima ing dalem perkara adruka sing nemu sapa masbuk sapa imam sapa makmum hu ing ma. Karena status dia yang masbuk tadi itu menjadikan dia jadi misalnya ngene. Dia nemu rakaat ketiga itu posisi si imam itu posisinya ruku. Ya, imam wis ruku. Pada rakaat ketiga otomatis dia datang kan langsung melu ruku gitu kan, ora usah kok dadak. Padahal sebenarnya pamane ono wektu iku Fatihah diwaca ning kira-kira wis imame ruku ora memungkinkan dia baca dia langsung ikut ruku. Nah, ketika itu berarti kesunatan dia untuk baca membaca surat itu menjadi gugur ya, membaca surat itu menjadi gugur. Nah, itu namanya likaunihi masbukon fi ma'drukahu. Alasane li anal imama karo sak temne imam ida takammala nalikan iso nanggung sapa imam anu saking makmum al-Fatihah ta ing Fatihah fa surata moko ing surat aula apa maneh. Karena kalau dia itu si imam itu bisa nanggung Fatihah si makmum. Jadi misalnya dia nemu si imam wis dalam keadaan rukuk, maka dia langsung rukuk. Berarti kan Fatihah yora ayat maca surat atau maca ayat yora. Nah, itu ayatnya jelas-jelas gugur. Ya, yang Fatihahnya juga bisa ditanggung oleh imam. Nah, kalau keadaan seperti itu imamnya bisa nanggung Fatihahnya dia, apa maneh soal nanggung suratnya. Wong Fatihah wis ditanggung karo imam itu. Wa yusanu lan disunatno apa ayu tawila izin lamun ndawakno sapa wong qiraatal ula ing maca surat nek nggon rakaat sing pertama alasaniyate ing ngatasé maca surat ing rakaat sing kedua. Jadi rakaat yang pertama itu nek iso bacaan suratnya harus lebih panjang dibanding dengan rakaat yang kedua. Malam yarid ing dalem selagine ora tumeka apa nasun apa nas bitat bi lisaniyati kelawan dawakno ayat pada rakaat yang kedua. Kalau memang tidak ada suatu anjuran nas hadis yang mensunatkan atau mensyariatkan untuk membaca ayat yang kedua itu dengan yang lebih panjang. Wa ayakra alan disunat maneh jitu lamun maca sapa wong ala tertibil mushafi ngatasé tertibe mushaf. Tertibe mushaf itu ya misalnya urut-urutane surat itu namanya tertibe mushaf. Misalnya kubar Ikhlas terusannya Al-Falaq ya. Terus An-Nas itu namanya urut-urutannya surat tartibnya mushaf. Wa al tawali lan disunat meneh beruntun. Masih beruntun itu misalnya kok Al-Ikhlas terus Al-Falaq. Nah, nek Al-Ikhlas kok terus mudune kering An-Nas itu namanya ora tawali. Ya, ora tawali. Neng ya seperti itu cuma sunat. Jadi misalnya kok pas rakaat pertama dia itu membaca Al-Ikhlas, maka rakaat yang kedua baca Al-Falaq, itu namanya tawali. Nah, kalau rakaat yang kedua bacanya itu An-Nas, itu tidak tawali, tidak beruntun. Malam takun ing dalem sekelagine ora ana apa alati ayat tali sing nyandingi apa ayat ha ing pertama atwala ikul dawa iku atwala ikul dawa. Kalau memang ayat yang kedua tadi tidak lebih panjang dari yang pertama. Walau ta'arodo lamun terjadi pertentangan apa tertibu antarane tertib wa tatwilul ulalan dawano sing pertama kan qira'a kudune lamun maca sapa wong al-ikhlas ing salat al-ikhlas fahal yaqra'u ana ta maca sapa wong al-falaq ing surat al-falaq nadron litartibi krana ningali tertibe awil kausara utawa apa to maca ing surat kausar. Nah, sekarang nadron krana ningali litatwilil ula maring dawane sing pertama. Jadi kan ini nek iso ku antara rakaat sing pertama dan kedua itu bacaan ayat itu sing pertama lebih dawa dibanding dengan sing kedua. Nah, sekarang misalnya terjadi pertentangan, dia wis maca rakaat pertama dia maca al-ikhlas. Nah, nek dia iku mengikuti aturan rakaat yang kedua harus lebih pendek dari rakaat sing pertama, yaitu yang rakaat pertama dia itu baca al-ikhlas, harusnya yang kedua lebih pendek ya surat Kausar. Soalnya yang lebih pendek dari al-ikhlas Kausar itu tok. Ikhlas itu suratnya ayatnya ada 4, nek Kausar cuman 3, ya kan.
Nah, apakah seperti itu? Apakah dia harus membaca Al-Falaq? Karena kalau dia itu membaca Al-Falaq berarti dia tawali, ya. Berarti bal ikhlas Al-Falaq berarti anjen wis genah. Nah, karena melihat urut-urutannya. Tapi nek melihat dawa cekake, iku kudune bar ikhlas harus Al-Kautsar tadi. Mergane ayatnya cuman 3. Lah nek ngono piye? Kulun mongko uti saben suci ku muhtamilun iku memper, ya ngono kuwi ya kena wae. Muhtamilun kena wae, memper wae. Jadi boleh setelah ikhlas itu baca Al-Falaq boleh karena melihat memang urut-urutannya seperti itu, atau setelah dia itu baca Al-Ikhlas pada rakaat pertama, rakaat yang kedua dia membaca Al-Kautsar karena itu yang lebih pendek, itu juga boleh. Wal aqrabu utai sing luwih parek mendekati kebenaran masalah, wal aqrabu maksudnya seperti itu. Wal aqrabu utai kang luwih parek terhadap kebenaran masalah iku al-awalu sing pertama, yaitu dia mementingkan urut-urutannya yang panjang, kemudian yang baru yang lebih pendek. Pertama mundi. Berarti sing iki Al-Ikhlas terus Al-Falaq, ya. Al-Ikhlas terus Al-Falaq itu yang lebih utama. Itu lebih melihat kepada urut-urutannya, ya, lebih melihat urut-urutannya. Kolang dikake sapa Syekhuna fi syarhil minhaji, kolang dikake sapa Muhtamilun utawa al-aqrabu al-awal sapa Syekhuna guru kita. Nah, itu pendapat yang dikemukakan oleh Syekhuna bahwasanya lebih baiknya juga dia setelah rakaat kedua, kalau memang rakaat pertamanya itu membaca Al-Ikhlas, maka rakaat keduanya sebaiknya membaca Al-Falaq. Karena itu lebih melihat kepada urut-urutan suratnya, urut mushafnya seperti itu. Fi syarhil minhaj indam syarah kitab minhaj, ini syarahnya kitab karangannya Syekhuna Ibnu Hajar Al-Haytami. Wa inna matusannu lan angin pesti disunatno apa qiraatul ayati apa maca ayat li imamin kedue imam wa munfaridin lan wong sing salat dhewean. Wa ghairi makmumin lan marik saliyane wong sami asing krungu sapa makmum, wa ghairi makmumin lan saliyane makmum sami asing krungu sapa makmum, sapa guru makmum qiraata imami ing qiraae imame makmum fil syahriyati ing dalem salat sing kena banter. Nah, kemudian mengenai masalah bacaan ayat tersebut, disunatkan membaca ayat itu adalah bagi si imam, Jadi misalnya kok ada makmum mengikuti imam, itu si makmumnya tidak disunatkan baca ayat, ya. Yang diwajibkan cuma baca Fatihah, berbaca Fatihah meneng ngrungokno bacaane imam, bacaan ayatnya imam. Tapi bagi imam sendiri baca ayat itu hukumnya sunat. Wa munfaridin, kemudian juga yang orang yang sholat sendirian itu juga disunatkan baca ayat, setelah Fatihah disunatkan baca ayat. Kemudian juga bagi makmum yang tidak mendengar qiraahnya imam, itu juga disunatkan untuk membaca surat, baca ayat. Jadi misalnya ono makmum jaraknya antara imam itu jauh sekali, sehingga tanpa ada pengeras suara, sehingga bacaan ayat dari imamnya itu dia tidak mendengar, maka ketika itu dia disunatkan membaca ayat sendiri, ya. Fatukrahu mongko dimekrohno lau kedue man sami'a, makmum sing sami'a. Fatukrahu mongko dimekrohno apa maca ayat lau kedue man sami'a. Lah adapun bagi orang yang mendengar bacaannya imam ketika dia membaca ayat, maka hukumnya bagi dia untuk membaca ayat itu makruh. Jadi makmum ya. Nek ana makmum kok krungu si imam membaca ayat. Ya, membaca ayat dia dengar, maka dia harusnya mendengarkan si imam baca ayat. Kalau dia kok baca sendiri malah hukumnya menjadi makruh. Wakilah lan jarene kil tahrumu haram apa ayat, bahkan ada yang mengatakan itu haram kalau dia baca ayat sendiri padahal dia dengar karoan bacaannya si imam. Amma makmumun anarpun utawi makmum lam yasma sing ora krungu sapa makmum ha ing ayat au sami au ta krungu sapa makmum sautan ing swara layu mayizu sing ora bisa bedakno sapa makmum hurufau ing hurufe sautan, hurufe swara ya fa yaqra'u mongko kena maca sapa makmum siron
kelawan alon-alon, lakin yusanu tetapi nek disunatno lau kedue makmum kama fi aula yaisiriyati gitu kurang ya aula yaisiriyati kaya ing dalem rakaat kawitan lorone salat sing ire-ire apa sing disunatno takhiru Fatihati apa ngekhirno Fatihah si makmum an Fatihati imami saking Fatihah imame makmum in dunna lamun nyono sapa makmum ang Fatihati imami iya bener saking Fatihah imami makmum ing dunna lamun nyono sapa makmum idrokaha ing nemune maring Fatihah qabla ruku'i sadurunge ruku'e si imam sadurunge ruku' imam ini mau kawitannya ama makmumun. Nah, kemudian bagi si makmum kalau memang dia itu kok ini Fatihah apa ayat ya? 14 itu Fatihah. Lam yasma. Ya harusnya Fatihah. Amma makmumun lam yasma'a aw sami'a sautan kullu fa'ala surah al-Qur'an sama nek kama fi aula yasiriyati Fatihah harusnya Fatihah. Jadi bagi si makmum kalau memang dia itu kok tidak mendengar bacaan Fatihahnya si imam atau ya krungu ning ora jelas bacaane, nah, maka bagi dia disunatkan untuk membaca pelan-pelan, ya, untuk membaca pelan-pelan. Iya, susu. Lam yasma' aw sami'a sautan fala yusir. Lakin sanulahu takhiru Fatihatihi ya Fatihah. Fatihah bener paling bener pase Fatihah. Dadi nek ana makmum krungu suarane imam ning ora jelas utawa anjene ora krungu sama sekali, maka dia membaca Fatihah pelan-pelan ya, baca Fatihah pelan-pelan. Kemudian apike cuman sebaiknya yusanulau takhiru Fatihati, cuman sebaiknya untuk membaca Fatihahnya itu diakhirkan setelah bacaannya si imam. Ya, kalau memang dia itu mengira bahwasanya dia bisa membaca Fatihah sebelum si imam rukuk gitu. Jadi gini ya, kesunatannya si utawa aturane buat makmum, aturannya makmum, dia itu kalau baca Fatihah jangan sampai mendahului Fatihahnya si imam, meskipun itu cuma Fatihah loh ya. Itu kaulnya ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan haram. Ya, ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan haram. Jadi saora-orake kuwi yo kacek karo Fatihah imam. Misale si imam wis maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dia baru si makmum baru bismillah. Ya. Jadi misalnya itu si imam wis muni alhamdulillahirabbil alamin, si makmum lagi maca bismillah. Itu isih diarani ora nyalip. Ning nek sampai nyalip Fatihah si imam, itu ada qaul yang mengatakan tidak sah ya. Ada qaul yang mengatakan tidak sah. Nah, kalau si makmum itu tidak mendengar bacaannya si imam, sama sekali memang tidak baca, itu sebaiknya si makmum itu membaca Fatihah yang pelan-pelan, membaca Fatihah pelan-pelan. Dan kemudian lagi kesunatannya lagi
dia itu nunggu sampai diperkirakan si imam itu selesai baca Fatihah. Tapi perkiraan iki wong dia memang jelas-jelas ora krungu kok. Perkiraan sing sekirane diperkirakan itu si imam selesai baca Fatihah. Kemudian dia baru baca Fatihah. Tetapi hal seperti itu boleh dilakukan kalau memang indonna idrokaha qabla ruku'i. Kalau memang diperkirakan si makmum itu iso maca Fatihah sadurunge si imam ruku', ya, diperkirakan ngono. Itu dia disunatkan menunggu sampai si imam itu selesai Fatihah. Ning iku maune dhek ora iso memperkirakan ngono. Nah, pokoknya anggere ora krungu bacaan Fatihah si imam, dia baca sendiri secara pelan-pelan. Nah kuwi yo kena nyalip ora apa-apa nek cendek ora krungu. Sing dadi masalah itu kan misale iku si imam baca Fatihah banter terus dia nyalip, ya itu yang jadi masalah. Ning nek jen ora krungu, dia boleh membaca sendiri meskipun akhirnya yo dadine nyalip. Ini ora masalah ora krungu, dadi ora ngerti di sing lagi diwaca imam apakah wis isih ning awal apa ning akhir. Nah, kalau memang dia itu bisa memperkirakan kira-kiranya si imam itu selesai Fatihahnya, kemudian disusul Fatihahnya si makmum tadi, yang sekiranya ketika dia baca Fatihah itu isih nemoni ruku'e imam, maka sebaiknya juga diakhirkan bacaan Fatihahnya si makmum tadi, aja sampai sing sekiranya ora sampai si imam itu wis ruku' itu. Intinya seperti itu. Intinya itu nek jen ora krungu bacaane si imam, dia boleh baca sendiri. Nah, intinya ngono tok wae. Wa khina idin dan idan nalikane mengkono-mengkono akhir Fatihah tahu an Fatihatil imam, padahal dia ora krungu, ning dia isih tetep nunggu kira-kira sak rampunge Fatihah si imam. Dadi ngene iku kasusé iso terjadi ngene. Iso terjadi juga iku nek jen kira-kira rukuke si imam biasane suwi. Nah, ngono iku ya kena dikejar Fatihah ndek ora apa-apa, dia maca Fatihah ketika si imammu wis rukuk ning diperkirakan suwi, sing senggo nek ndek mau wis selesai rukuk, wis selesai Fatihah, ndek isa tetep iso mengikuti rukuke si imam. Nah, ini ora apa-apa. Nah, cuman wahina itu yastagiru bituai lan idal nalikane mengkono-mengkono ndek iku akhir Fatihah tahu, kalau memang dia itu mengakhirkan Fatihahnya dari si imam, maka yastagilu moko ketungkul sapa makmum biduai kelawan maca doa lal qiraati ora kok maca qiraah. Nah, cuman saja kalau memang dia itu kok masih menunggu bacaannya si imam padahal dia tidak dengar. Nah, ketika dalam keadaan menunggu itu dia disibukkan dengan doa, ya, dengan doa bukan kok membaca qiraah. Itu kesunatannya seperti itu. Wis gampang-gampang ya sangger meneng maca iso bar ane ora krungu ya maca Fatihah dhewe ira-ira, aku kira-kira imam wis rukuk ya melu rukuk, paling aman ngono kuwi. Wakolan dika sapa mutawali sapa imam mutawali. Nek kene nek salat mesti jamaah terus ya. Pasti. Ya mesti wae yang cerak kok. Nek surat ora apa-apa. Yang tidak boleh itu Fatihah. Nah, Fatihah itu sing tidak boleh. Ada qaul makruh, ada yang mengatakan itu dadine batal. Dari misalnya si imam, tapi itu nek keadaan jahrun ya. Nek memang si imamnya itu macane banter. Itu dia harus bacanya harus ojo sampai nyalip imam. Itu Fatihah jangan sampai nyalip imam. Cuman nek masalah qiraah itu boleh-boleh saja, tapi nek sing Fatihah tidak boleh. Bahkan ada yang mengatakan sampai batal. Tapi itu berlaku kalau memang si imamnya bacanya banter, ora krungu iku tadi, dia boleh baca sendiri. Meskipun ya akhirnya nyalip, dia ora ngerti iku batas-batas si imam tekan dioleh maca ya ora ngerti. Gitu. Wa qalalan ngendika sapa mutawali sapa imam mutawali. Wa aqrolan sing jelas nang mu'enu bahasane iku khilafiyah. Wis ora makruh, ana ora qol kan ana oleh ya kan ana haram, ora ana haram ya makruh. Ya ngono kuwi. Ya, dadi mang nek cara kanggo cukupan iki ya fikih-fikih standar ngono kae fikih-fikih dasar wis cukup. Tapi wong mosok wong kok pengetahuan kon ngono kuwi tok.
Kan ora. Iku jenenge pengetahuane Caca Sanawi ya kudu harus beda. Harus beda karo Cak Aliyah ya harus beda. Tambah umur kudu pengetahuan ya tambah. Wa qala lan ngendika sapa mutawali sapa Imam Mutawali wa aqrolan netepnahu ing kauli Imam Mutawali sapa Ibnu Rifati sapa Imam Ibnu Rifah. Kaule ngene yukrahu dimekrono apa syara'u apa tumandang fi ing dalem Fatihah qabla sadurunge imam. Ini sing tak terangno tadi. Menurut Imam Mutawali kemudian yang dikuatkan oleh Ibnu Rifah mengatakan bahwasanya membaca Fatihah sebelum imam itu hukumnya makruh. Dadi yukrahu dimekrono apa syuru'u apa tumandang fi ing dalem Fatihah qabla sadurunge imam. Si imam belum baca Fatihah kok dia baca Fatihah, si makmum baca Fatihah itu hukumnya makruh. Walau fisiriyati kali senajan ing dalam salat sing ira-ira. Nah iki senajan salat sing ira-ira itu tetap makruh. Lil khilafi krona anane perbedaan fil iktidadi ing dalam diitung via kelan Fatihah kina idin nalikane mengkono-mengkono asyuru kok fiha qablahu, karena ada ulama yang mengatakan ini ono makmum maca Fatihah sebelum si imamnya itu baca, maka itu tidak dihitung. Ya, ada perbedaan di kalangan ulama seperti itu. Jadi ono sing mengatakan makruh, ono sing mengatakan Fatihahnya tidak dihitung. Artinya apa manikun sakwise Fatihah imam kok di ora nusuli Fatihah meneh ya iso batal salate. Gitu. Ini kalau di keterangan ini walau fisiriyati meskipun itu salat yang tidak disunatkan banter, meskipun bacaan-bacaan sing siri misalnya salat awan-awan. Ning yo iki kalau memang perkiraane ku si imame ya, ora didhawuhi ndekne. Nah, tapi nek ancen perkiraane ancen wis keri ya ora apa-apa. Wis perkiraane wis keri jebulane imame disalib dheke bacaan Fatihah ya ora apa-apa. Kan kalau memang dia persangkaannya itu si imam tetap disi ndekne. Pada bacaan-bacaan sing kalem, sing pelan-pelan. Walijaroyani qaulin lan krana anane lumakune qaul bil butlani kelan batal ing farogol lamun rampung sapa makmum minha sangi Fatihah qabla sadurunge imam. Karena ada juga qaul yang mengatakan bahwasanya kalau seorang makmum itu baca Fatihah sebelum selesainya si imam, maka itu bisa menjadi batal. Ya, itu bisa menjadi batal. Jadi qaul yang mengatakan batal itu ada. Far'un utawi iki ana swijine far'un, ana swijine cabang masalah. Yusanu disunatno lima makmumin kedue makmum farogo sing rampung sapa makmum minal Fatihati saking maca Fatihah fi lisati ing dalem rakaat sing kaping 3. Iki rakaat kaping 3 pada bacaan sing pelan, Al-wir rabiati. Jadi bacaan pelan kan mesti wae kan. Jadi sholat yang disunatkan untuk suara banter itu pada 2 rakaat pertama. Ya. Itu pun kalau memang nek gon sholat-sholat tertentu, misalnya kalau maghrib, isya, subuh, utawa sholat Id, utawa sholat Jumat. Dan sholat Jumat yang 2 rakaat, subuh yang 2 rakaat. Disunatkan bagi makmum setelah dia itu baca Fatihah pada rakaat ketiga, awi rabiati utawa sawise rakaat sing kaping 4, au minat tasyahudi utawa saking maca tasyahud al awali sing pertama qoblal imam sadurunge imam apa ayastagila. Nah, itu kan berarti kan bukti kan. Nah, ini cuma diperbolehkan, tetap diperbolehkan nyalip, diperbolehkan nyatane ono takbir ini. Jadi bagi si makmum kalau memang dia itu kok selesai Fatihah pada rakaat ketiga maupun rakaat keempat, ataupun dia setelah selesai membaca tasyahud, ya, oleh selesai sebelum imam. Jadi pada bacaan Fatihah di rampung, imamnya belum rampung. Ini pada rakaat ketiga loh, otomatis kan bacanya pelan-pelan, ataupun rakaat keempat, atau pada tasyahud dia selesai duluan si makmumnya membacanya sebelum imam. Apa ayasni lila izin tulamun ketungkul sapa wong biduain kelawan maca doa fihima ing dalam Fatihah utawa tasyahud.
yang diselesaikan sebelum imam tadi. Tadi misalnya ono makmum pada rakaat ketiga maca Fatihah iku dia cepetan, bareng maca cepet jebule imam durung ruku, berarti kan imamnya durung selesai oleh baca Fatihah. Karena pada rakaat ketiga itu bagi si imam pun tidak disunatkan baca surat, otomatis konsennya kan Fatihah tok. Nah, setelah si makmum selesai Fatihah ternyata si imam ora ruku-ruku, berarti dia belum selesai baca Fatihahnya. Nah, ketika itu maka dia disunatkan untuk memperbanyak doa, ya donga apa wae ngono. Begitu pula ketika tasyahud, dia rampung tasyahud, jebule si imam ora ngadeg-ngadeg, berarti si imam itu belum selesai tasyahudnya. Maka ketika itu dia disunatkan untuk memperbanyak doa. Ya donga apa wae. Au qiraatin utawa qiraah fil ula dalam masalah yang pertama. Utawa ya untuk masalah pertama dia boleh membaca qiraah. Bar Fatihah selesai terus dia maca qiraah maca ayat boleh, ya boleh. Sambil menunggu si imam itu selesai baca Fatihah sehingga dadi ruku'. Wahya aula, wahya utawi maca qiraah iku ula iku luwih utama. Lah kemudian membaca qiraah ketika kondisinya seperti tadi pada rakaat ketiga dia wis rampung Fatihah imam durung. Nah, mula dia disunatkan membaca qiraah itu lebih utama daripada membaca doa. Doa itu maksudnya doa apa wae? Rabbi fili warhamni wajburni apa doa njaluk sugih apa pokoke donga apa wae. Ini diniati sugih kok sugih. Diniati donga, diniati donga. Ora diniati kalimat lain. Soalnya itu nek dadi kalimat lain dari batal. Jadi sholat itu tidak boleh ada kalimat-kalimat lain kecuali doa dan pikiran. Nah, itu diperbolehkan. Mulane ana sakwise Fatihah itu juga ada kesunatan baca Rabbi fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, itu disunatkan seperti itu juga. Itu doa. Begitu pula nonggon keterangan awal itu kalau misalnya dia kok Fatah mengingatkan terhadap imam. Nah, itu kalau tidak niatnya itu tidak dikiran itu sudah batal. Misalnya ono imam keliru terus dia maca subhanallah, ning niate ngelingno itu batal ya. Itu batal. Ning niate dikiran plus ngelingno. Lah nang ngono iku ora apa-apa. Cuman kadang-kadang wong jarang sing tahu masalah ini. Semoga-moga ya ora masalah. Jarang ngerti. Wa yusanu lan disunatno lil khadiri kedhi wong sing hadir fi sholati Jumatin dalam salat Jumat wa isya lan isya salat Jumat. Apa suratul Jumati disunatno maca surat Al-Jum'ah. Al-Jum'ah itu sing piye? Al-Jum'ah itu sing yusabbihu lillahi itu. Ma fis samawati wa fil ardh. Itu surat Jumat. Disunatkan bagi orang yang hadir terhadap sholat Jumat, kemudian juga isya-nya sholat Jumat, itu disunatkan bagi dia untuk membaca sholat Al-Jum'ah. Wal munafikun lan surat Al-Munafikun. Au sabbaha utawa sabbaha. Sabbaha itu sing sabbaha ora sabikis ya. Sabbaha sing sabbaha lillahi ma fis samawati itu. Nah, kalau surat Al-Munafikun tuh yang sing idza ja'aka al-munafiquna qalu itu. Itu jadi bagi orang yang sholat Jumat ataupun pada isya-nya sholat Jumat itu disunatkan pada rakaat pertama baca surat Al-Jum'ah dan kemudian pada rakaat kedua Al-Munafikun atau Sabbaha. Wa hal ataka lan surat hal ataka. Hal ataka apa hal atak? Ono kane ora? Enten. Soalnya hal ata yo ono sing hal ata alal insani kinu minad dahri. Surat Al-Insan. Berarti hal ata kai. Fi subha dalam subha salat Jumat. Subha aku ya maksudnya iku pas dina Jumat subuh iku subuhe. Subuhnya itu. Ida tasa analikane jembar apa waktu wektune. Alif lam mim tajil nama abune tau ora. Tulisannya rada ya. Rada kurang-kurang. Wahal ata wa fi matubi al-akhirun. Alif lam mim tajil.
wa fi subha ay sumati idza tasa'a. Oh, ngene. Wa fi subhiha lan maca ing dalem subuhe salat Jumat idza tasa'a nalika jembar apa waktu apa wektune maca alif lam mim tanzil ing alif lam mim tanzil iki surat apa sajdah ya. Jadi alif lam mim tanzilul kitabi tanzilul kitabi la raiba fi tanzilul kitabi la raiba fi rabbil alamin surat as-sajdah itu disunatkan baca itu alif lam mim tanzil as-sajdah surat alif lam mim tanzil as-sajdah wa hal ata lan hal ata iki sing ora wa hal ataka iki gitu karo sing dhuwur sing iki hal ata ala insani iki nek sing dhuwur mau ya hal ataka berarti sing al-hata hadisul wasyah itu terus wa fi maghribiha lan ing dalem maghribe salat Jumat ing dalem maghribe Jumat itu berarti malam Jumat berarti ya. Berarti malam Jumat. Soalnya maghribe malam Setu wis dihitung Setu cara hitungan komariah kan ngono. Dadi maghribe ku ya sing sadurunge dina iku sing maghrib. Maghribnya mulane malam Jumat itu kan ya sadurunge Jumat dihitung malam Jumat. Pada Jumat malam gitu ya. Itu. Al-Kafirun maca ing Al-Kafirun wal Ikhlas lan maca ing surat Al-Ikhlas. Jadi pada waktu maghribnya itu rakaat pertama dan kedua Al-Kafirun dan Al-Ikhlas. Wa yusanu lan disunatna apa qiraatu huma apa maca maring Kafirun Al-Ikhlas fi subhil Jumati ing dalam subuh salat Jumat. Ketika subuh salat Jumat itu juga disunatkan baca itu. Berarti double ya, double. Wa fi subhiha al-jum'ah idza tasawwatu alif lam mim tanzil karo hal ata. Nah iki ditambahi meneh wa isanu qiraatu fi subhil jum'ati berarti yo nambah al-kafirun karo al-ikhlas. Ono dadi rakaat pertama maca alif lam mim tanzil karo al-kafirun. Kemudian rakaat kedua hal ata karo surat al-ikhlas. Ngene sing sanggup lakoni wong biyen, saiki ora sanggup lakoni ngene iki. Wong biyen ulama terutama ulama-ulama biyen. Jadi ulama-ulama biyen kuwi emang ya luar biasa tenan. Rata-rata kitab-kitab sing dikarang ulama-ulama iku mesti hafal Quran. Dadi kabeh wong ulama-ulama sing ngarang kitab mesti hafal Quran. Jadi dia iku nek nulis kitab referensine tanpa buka Quran langsung ngono wae. Iku keistimewaane ulama biyen ngono. Mulane ana ulama biyen dikritik wong saiki. Iku wis ngene naif wong sing kritik wae. Soale ana wong saiki mulai wong sing apa mengesampingkan kitab-kitab yo ana, kitab-kitab salaf yo ana sing ora direken. Jarane wis langsung hadis, pokoke langsung hadis, langsung Quran. Kiai ini ya Kanjeng Nabi ku ora usah ulama-ulamaan jarene. Pokoke langsung karo Kanjeng Nabi. Iku yo ana mulai seperti itu. Ya padahal kiai ulama-ulama sing ngarang kitab yo wong-wong sing ngelmune ya ancen jero tenan. Anane dhewe ngarang kitab mergo ngelmune jero. Ya mengenai masalah ilmu hadise, ilmu Qur'ane ancen jero tenan. Misal Quran mesti hafal, hadis ngono iku beberapa ribu sing hafal ya mesti hafal. Dadi ana wong saiki ling kritik ngono ya keterlaluan. Wis carane ya jelas kelirune ngono wae. Wong kritik ku nek sebanding ilmune ora banding wong kritik. Nang ya saged dijarno wae ngono iki. Pengen krungu dirungokno ora pengen wis ora usah dirungokno. Ndak mari kakean bahasan. Wa yusanu lan disunatno apa qiraatuhuma apa maca maring al-kafirun karo al-ikhlas fi subhil jumati ing dalem subuh salat Jumat wa ghoriha lan saliyane salat Jumat lil musafiri kedue wong sing musafir
itu juga disunatkan untuk membaca kafirun dan al-ikhlas. Ini musafir itu kan memang diimping cepet-cepetan. Yang saya kira cepet-cepetan aja surat andalane al-kafirun karo al-ikhlas iku mau. Nah aku ini salat aja tak waca ya iku. Ya. Wong saiki ya ngono kuwi wong saiki iku. Wa fi rakaatayil fajri lan ing dalem 2 rakaate salat fajar. Wal maghribi lan maghrib. Wa tawafi lan tawaf itu juga disunatkan baca al-kafirun dan al-ikhlas. Wa tahiyatilan salat tahiyat al-masjid. Wal istikharati lan salat istikharah itu juga disunatkan baca ikhlas al-kafirun sama ikhlas. Wal ikhrami lan salat sunat ikhram. Jadi kamu kalau mau ikhram itu disunatkan salat dulu. Nah itu salatnya itu disunatkan baca al-kafirun sama al-ikhlas. Lah ngono iku mau lil idba'i krana manut maring Kanjeng Nabi. Semua itu dilakukan karena ikut karo Kanjeng Nabi fil kulli ing dalam sekabehane. Dari keseluruhan tadi itu mengikuti Kanjeng Nabi. Tawali. Salawat loro. Aku iso ngasih berang. Ya usah loro. Far'un utawi ki ana sujine cabang masalah. Lau taroka, lamun ninggal sapa wong ihdal muayyanataini ing salah sijine surat loro sing dikhususkan fil ula dalam rakaat pertama. Jadi misalnya kan rakaat pertama itu disunatkan membaca iki sing gampang tadi ku al-kafirun, ya, al-kafirun, kedua al-ikhlas. Nah sekarang kalau ada orang pada rakaat pertama dia tidak baca al-kafirun, nah, tidak baca al-kafirun, yo ata menggunakan sapa wong bihima kelawan muayyanata ini fisaniyati ing dalam rakaat kedua. Jadi misalnya dia itu sholat subuh, mestinya kan disunatkan rakaat pertama baca al-kafirun. Nah ternyata dia tidak baca, misalnya Al-Fatihah baca lainnya, atau Al-Fatihah dia malah langsung rukuk. Maka nanti setelah dia itu ke rakaat kedua, maka bacaan al-kafirun tadi sekaligus dibaca pada rakaat kedua. Jadi rakaat kedua bacanya ya al-kafirun karo al-ikhlas. Maksudnya seperti itu. Jadi cara gampangnya disauri pada rakaat kedua bacaannya. Au qira'a atau maca sapa wong fil awali fil ula ing dalam rakaat pertama ma ing surat fisaniyati sing semestinya diwaca ing dalam rakaat sing kaping 7. Nah, atau dia membaca pada rakaat pertama surat-surat yang seharusnya dibaca pada rakaat kedua. Ya qira'a muga maca sapa wong via ing dalam rakaat sing kedua ma ing perkara fil ula kang ing rakaat pertama. Maka ketika itu rakaat sing pertama yang tidak dibaca juga harus dibaca sekalian. Pokoknya intinya ditambeli. Padha karo ndurma pokoknya intinya disauri. Sunatane ngono. Walau syar'a lamun tumadang sapa wong fi ghairi suratil muayyanati ing dalam saliyane surat sing ditertentukan. Jadi misalnya mestinya dia itu rakaat pertama baca kafirun, kedua surat al-ikhlas. Nah ternyata dia baca surat lainnya. Ya. Walau sahwan kalau senajan anane mojek mulali, rakaat pertama mestinya al-kafirun jebul baca surat al-falaq. Nah, tapi lali. Ya koto amoko kudu medhot sapa wong ha ing suratul fi ghairi suratil muayyanah walau sawan walau syara'a ghairu suratil muayyanah ya qata amang komedhot sapa wong ghairu suratil muayyanah wa qira'alan maca sapa wong al muayyanata ing surat sing ditertentukan. Misalnya rakaat pertama dia itu kesunatannya baca al-kafirun salat subuh ya. Ternyata dia baca al-falaq. Nah kalau memang dia itu ingat, misalnya kan asalnya lali, dia ingat lagi maca qul a'udzu birabbil falaq ternyata ingat, itu diputus saja terus dia baca al-kafirun. Maksudnya seperti itu. Nadban kelawan sunat. Wa idza waktin
lan iku tetep ing dalem nalikane rupeke wektu suratani utai surat loro qasirotani sing cekak karone iku afdhalul luwih utama mimba ditawilataini saking sebagiane surat loro sing dawa al muayyanata ini sing ditentukan khilafan khalimulayani lil fariki maring Imam Fariki. Nah, kalau memang ada waktunya sudah mepet, habis subuh itu kira-kira subuh tinggal 6 menit meneh. Dari subuh digawe sedengan 5 menit. Nah, ternyata tinggal 5 menit. Maka dia disunatkan untuk membaca rakaat pertama surat-surat yang pendek sempurna, rakaat kedua juga gitu. Jadi tidak usah membaca surat yang panjang meskipun sebagian. Rakaat kedua juga surat sebagian yang panjang. Ya, tidak seperti itu. Jadi yang dibaca itu yang paling utama itu yang sempurna meskipun surat pendek. Jadi Al-Falaq sempurna, An-Nas sempurna. Jadi bukan kok yang tadi yang surat Al-Jum'at sama Al-Munafikun separuh-separuh. Nah, itu bukan seperti itu. Yang utama surat pendek tapi sempurna. Khilafan khalinulayani lil fariki maring Imam Fariki ya itu bolak-balik khilaf. Tapi ada juga yang mengatakan yora piye tetap surat sunat yang ditentukan meskipun itu cuma setugel ora sampai komplit. Ada yang seperti itu. Itu mau hilang di suratan Fatiha khilafan lil fariki walau lam yakfat lamun ora apal sapa wong ila igdal muayyanate ini kejaba salah sijine surat loro sing ditertentukan ya Qur'an maka maca sapa wong ha ing igdal muayyanatain wayab dalu lan ganti sapa wong al-ukhra sing liyane disuratin kelawan surat hafidhuha sing apal sapa wong ha ing surat. Misalnya sholat subuh itu yang disunatkan baca Al-Kafirun sama Al-Ikhlas. Ternyata dia apalnya bi ikhlas tok. Maka dia boleh mengganti yang rakaat pertama dengan surat lainnya, kemudian yang rakaat kedua tetap dengan Al-Ikhlas. Itu. Karena misalnya apalnya bi ikhlas tok, ya iku wae dibaca di rakaat pertama dan kedua. Bisuratin kalan surat kafido sing apal sapa wong ha ing surat maka diganti dengan surat sing diapali wa ing fatahlan khalis senajan pot hu ing wong apa alwila apa nuli-nuli meskipun dengan dia itu mengganti pada surat yang lain akhirnya tidak terjadi wila itu misalnya kok surat yang pertama Al-Ikhlas kemudian yang kedua itu Al-Falaq itu namanya walanya seperti itu. Jadi ono istilah wala, ono istilah tartib. Istilah wala atau istilah tartib nek wala itu bersambung suratnya. Nek tartib iku urut-urutane misalnya iku bar 110 terus 112 wis diarani tartib. Ya. 110 terus 112 wis diarani tartib. Tapi tidak wala. Walanya itu bar 110 ya 111 gitu ya. Tapi nek melihat tartibnya 110 terus 112 wis diarani tartib. Ning nek dilihat walanya 110 harusnya terus 111. Walau itada lamun manut sapa wong fisaniyati subkin ing dalem fisaniyati subkil jumati ing dalem rakaat kaping pindhone salat subuhe dina Jumat. Yang seharusnya tuh sunatannya baca Alif Lam Mim Tanzil karo hal ata. Kalau ada makmum mengikuti imam pada subuh sholat Jumat itu sudah pada rakaat yang kedua. Makmuman karo si imam wis rakaat kedua pada subuh sholat Jumat. Wasami alan krungu sapa makmum qiraatal imami ing qiraai imam hal ata ing maca hal ata. Ya, padahal hal ata ini kan sebaiknya dibaca pada
rakaat yang kedua. Pada rakaat yang kedua. Hal atas ala insani bukan hal ataka fatul usul wasyah. Alif lam mim tanzil hal atak. Nah, dia itu mendapatkan rakaat kedua padahal si imam sudah baca hal ata ya fayaqra'u mongko maca sapa makmum saniyatihi ing dalem rakaat kaping pindhone makmum ida kumanalikane ngadeg sapa makmum ba'da salamil imam ing dalem sawise salame imam alif lam mim tanzil ing alif lam mim tanzil. Jadi kalau memang dia itu mendapati si imam pada rakaat kedua sudah baca al-hal ata, maka engkau dia itu kok nambah rakaat maneh dia disunahkan baca alif lam mim tanzil. Itu. Kama kudune keterangan aftakang fatwa bi iklan masupal kamal arodat sapa imam kamal arodat wa tabi alan manadhu ing kamal arodat sapa syekhuna guru kita fi fatawaihi ing dalem fatwa fathane kamal arodat. Lakin qadiyatu kalamihi tetapi ini utai tatrapane kalami syekhuna fi syarhin minhaj ing dalem syarah kitab minhaj iku antawi ing sak temene makmum yaqra'u iku maca sapa makmum fi saniyati ing dalem rakaat kaping pindho makmum ida kumaнаlikane ngadeg sapa makmum maca hal ata ing hal ata wis bolak-balik khilafiyah. Cuman kalau menurut Syekhuna itu dia tetap harus baca hal ata pada rakaat yang kedua. Seminggu. Wa idza qara'a lan nalikane maca sapa imam nahwaha ghairuha ing saliyane hal ata. Saliyane hal ata. Ya qara'a mengko maca huma ing hal ata karo alif lam mim tanzil sapa al makmum imam fi saniyati ing dalem rakaat kaping pindhone si makmum. Maka dia pada rakaat sing kedua membaca hal ata karo alif lam mim tanzil. Wa in adraka lan ing hale senajan nemoni sapa makmum imam fi ruku' saniyate ing dalem rakaat sing kaping pindho meskipun dia itu mendapati rakaatnya si imam itu pada rakaat yang kedua. Wa in adruka lima fi ruku'. Ta'amal hada ma sabqa min anna nakhala tadarruki li surati fi baqi suratihi di dalam tasbih anu al-Fatihah. Ya alimani kata kama kata surat ulang. Jadi cuman ini menurut syarah ini kalimat ini dipertanyakan harusnya itu kalimat ini ra ono harusnya kalimat ini ra ono itu nek koreksi ini terus syarahnya seperti itu. Misalnya diwaca wae itu ben urusane syarahe koreksi. Mungkin ini sana maca wae tidak masalah. Syarah ngajar mengalim ya sudah dikoreksi. Wa idza qara'a lan nalikane maca sapa imam gore hem saliyane hal ata ya qara'a maka maca huma ing hal ata karo alif lam mim tanzil sapa makmum imam sapa makmum fi saniyati ing dalem rakaat kaping 3 makmum wa in adraka khale senajan nemu sapa makmum al imam fi ruku' saniyati ing dalem rukuk sing kaping 3 meskipun dia itu mendapati rukuk keduanya si imam. Fakamalau lam yakro syai'an fayakro as-sajdata lan kaya dene ora lamun fakamalau lam yakro lan kaya dene lamun ora maca sapa makmum syai'an suwi-wiji ya fayakro mongko maca sapa makmum as-sajdata ing surat sajdah ya kami tajil tadi wala talan hal ata fi saniyati ing dalam rakaat kaping 7 makmum kama iku dene keterangan aftakang fatwa sapa iklan mas sapa syekhuna sapa guru kita seperti keterangan yang telah disinggung oleh syekhuna. Ya bisa nek kira-kira nang salat iso nglakoni ngono ya dilakoni. Ya salat sing dawa ning salate rada koyo saiki mergo kesusu muga ya sing sedengan wae. Tapi sing jelas ini pamane imam
iki kudune sing makmume iku ya makmum sing memang siap diwacakno surat sing dawa-dawa ya nek makmume ki wong saiki ya aja maca ngono kuwi. Itu untuk makmum sing khusus, makmum sing khusus. Yo paling ora sadurunge ana perjanjian, iki aku nek tak waca dawa-dawa sanggup ora. Paling ora udah ngono. Wong saiki diwaca surat ngono kuwi ya ndrundel kabeh, iso mufaroqah kabeh malah. Fajar ya. Iya. Tambihun utawi iki ana suwijine pepeling, yusanu disunatno. Yusanu disunatno apa jahru apa maca bater bil qiraati kelawan qiraah li ghairi makmumin kedue sakliyane makmum fi subhin dalam salat subuh wa ulail isya'i aini lan kawitan lorone surat isya'i maksudnya surat isya'i maghrib karo isya'i. Jadi maghrib karo isya itu diistilahno isya'aini. Isya'aini maksudnya maghrib karo isya. Wa jum'atin lan salat Jumat. Wa fima lan dalam perkara mereka minta sama minta maksud itu juga bisa rekaman ya. Yusanu disunatno apa jaru apa maca bater bil qiraati kelan wacanan surat utawa qiraat li ghairi makmumin kedue salire makmum fi subhin ing dalem salat subuh wa aulail isya'ini lan kawitan lorone isya loro iki maksude maghrib karo isya wa jumatin lan salat Jumat wa fi malan tembur karo yung dosen dikadani apa mak bena guru bisyamsi ing dalem antarane amblese srengenge wa tulu iya lan meledak srengenge. Disunatkan untuk membaca keras pada surat ya, itu pada waktu sholat subuh, kemudian waktu sholat maghrib dan isya rakaat keduanya, rakaat kedua-duanya pada maghrib, isya dan maghrib. Tapi rakaat kedua yang pertama, bagian yang pertama itu disunatkan membaca banter. Juga pada sholat Jumat itu juga disunahkan bacaan qiraahnya banter. Kemudian juga sholat-sholat yang diqadha ini antara guru bisyamsi dan terbitnya matahari itu juga disunahkan untuk membaca surat secara banter. Wa fil idaini lan ing dalam sholat id loro Idul Fitri karo Idul Adha itu juga disunatkan untuk membaca qiraah dengan banter. Olan kita sampai syekhuna guru kita walau kodoan kalian senajan anane sholat id imo kodok. Nah, ini ya. Itu kemudian syekhuna juga mengatakan meskipun sholat id itu kodok, jadi sholat id kodok ini menggurau keterangan ini. Misalnya ini yang dina Rebu, ini dina Rebu. Kemarin itu dina Selasa. Nah sebenarnya wong pada waktu malam Selasa itu ana wong sing wis roh hilal, sing roh hilal. Ning mayoritas wong ora roh hilal. Akhire dina Selasa tetap ditutupna poso. Nah, setelah rampung apa? Dina Selasa wis entek, berarti masuk malam Rebu, iku ana wong kandha-kandha, aku wingi iku wis nyata-nyata roh hilal. Nah, padahal dalam masalah persaksian hilal, itu satu orang saksi itu cukup. Berarti dino Id atau di hari raya itu seharusnya atau semestinya jatuhnya ya Selasa kemarin. Ning bareng wong krungune iku mau ana syahid atau ana saksi sing mengatakan nek dina malam Selasa wis roh hilal, berarti poso sing dilakukan pada hari Selasa itu tidak dihitung. Akhirnya sholat id yang dikerjakan pada dina Rebu esok itu sebenarnya sholat id sing dikandani, yaitu sholat id yang dikandani. Nah, meskipun sholat idnya itu statusnya bodoh, itu tetap disunatkan bacaan qiraahnya itu untuk dibanterno, gitu ya, untuk dibanterno. Jadi bisa terjadi memang sing jenis sholat id itu bodoh, utawa
utawa ngene iso terjadi. Pada waktu dino Ahad sore, wis malam Senin, iku wis ana wong sing roh hilal. Ana roh hilal. Ning liyane durara, akhire dino Senin, dino Selasa tetep poso. Nah, tetep poso. Nah, terus bareng malam Rebo lagi ana wong padha-padha nek malam Senin itu jane wis roh hilal. Nah, mula pamane kok itu dikerjakan pada hari Rabu pagi, itu statusnya adalah qadha. Nah, meskipun seperti itu baca qiraatnya tetap disunatkan untuk banter. Jadi kasusnya sholat id qadha seperti itu. Wa tarawih lan sholat tarawih itu juga disunatkan bacaan qiraatnya harus banter. Wa witri Ramadan lan witire sholat Ramadan. Sholat witir. Atau witir pada malam bulan Ramadan. Itu juga disunatkan untuk banter. Wa khusufil qamari lan salat khusuf qamar, gerhana matahari, gerhana bulan itu juga disunatkan banter. Wa yukrahu lan dimekrono lil makmum kedue makmum apa aljaru apa maca banter linahi krona anane penyegahan hak munggu saking jahar. Nah, kemudian bagi makmum itu untuk membaca secara keras itu hukumnya makruh. Jadi membaca surat dengan keras itu hukumnya makruh bagi si makmum. Walaya jaru lan ora kena maca banter sapa musallin sapa wong sing salat wa wiruhu lan saliyane musolli insyawasa lamun ganggu sapa musolli wa wiruhu ala nahwi naimen ing atase sepadan wong sing turu. Jadi misalnya iku ana ning langgar ya, ana wong sing lagi turu. Lah itu buat si orang yang salat dia makruh hukumnya untuk maca bacaane salat banter-banter itu makruh. Kalau nek ra ngono iki saliyane masjid lho, saliyane masjid. Nek masjid ana wong turu ya ora apa banter. Soale nek masjid itu kan memang dibuat la masjidun usisa alat takwa. Karena masjid itu memang dibuat sejatinya itu kan untuk salat. Maksudnya masjid kok ana wong turu, ya mulane ya kena wae wong sing salat di masjid itu maca banter kena. Nek ora ning masjid ana wong turu, mula wong sing salat iku mau dimekrohkan seandainya dia itu membaca banter-banter dimekrohkan. Jadi ojo kok mentang-mentang sholat usane macane banter-banter mergo sunatane yang ngono kuwi ora kena nek aja ning sandi ngono wong turu. Itulah toleransinya ibadah yang ngono kuwi. Bacaan Quran juga seperti itu. Misalnya tak putokno wae iki ning gurene ya ngono. Walaya jerul musallin wa ghairuhu insyawasa ala nahwi naimin. Ya, tidak diperbolehkan bagi orang yang sedang sholat itu membaca dengan keras seandainya di situ ada orang yang sedang tidur. Gitu ya. Fayukrahu mengkrono apa jahrun kama fil majmu' iku keterangan ing dalam kitab majmu'. Wa bahasalan bahasa pabadum saka sebagian ulama alman anyikah anil minal jahri saking banter-banteran bi Qur'aning kelawan maca Qur'an au ghairi utawa saliyane Qur'an bi hadratil musolli ana ing sadike wong sing lagi salat. Begitu pula misalnya ana wong sing lagi salat. Nah, itu makruh bagi orang yang membaca Al-Qur'an itu bacanya dibanter-banterno. Itu makruh. Ya, karena itu bisa mengganggu wong sing lagi salat. Mutlakon kelawan mutlak li anal masjidah krono saten masjid iku bukti fa iku diwakafno ke masjid ala musallina ing atas wong sing padha salat kabeh ai asolatan tegese ing dalam hukum asale dunan muadzi ora kok wong sing padha aweh mauidhah wal qurra ilan wong sing padha maca Quran. Ya iki bahasane masjid. Misalnya masjid ana wong sing lagi salat, maka bagi orang yang baca Quran itu kesunatannya harus dipelankan. Kalau dikeras-keraskan itu makruh no salat ning kono. Begitu pula wong sing lagi pidato, wong sing lagi mau itu hasanah itu juga harus dipelankan. Kalau di dalam masjid memang di situ ana wong sing lagi salat. Qiraah juga seperti itu. Ya, itu harus dipelankan. Karena alasannya masjid itu diwakafkan tujuannya untuk orang sholat. Jadi tetap menang wong sing sholat dibanding wong sing mau itu, wong sing lagi pidato, wong sing lagi membaca Al-Quran. Lah waya tawasatu lan gawe sedengan sapa wong penal jari ing dalem antaran banter wa isrori lan maca alon kinawafile ing dalem pira-pira salat sunat al mutlaqati sing mutlak lailan ing dalem waktu ini. Kemudian bagi seorang
bagi seseorang yang sholat pada waktu malam, sholatnya adalah sholat sunat mutlak, maka dia sebaiknya membaca antara banter dan pelan, berarti bacanya itu harus dengan yura banter yura irah, kesunatan seperti itu. Wa sunalan disunatno li munfaridin kedue wong sing salat dhewean, wa imamin lan kedue imam, wa makmumin lan makmum. Apa takbirun apa maca takbir fi kulli khafdin ing dalam saben-saben temurun, wa raf'in lan ngangkat. Maksud ngangkat itu ya mau mengangkat dari i'tidal atau ngangkat dari sujud, ya. Disunatkan untuk membaca takbir. Jadi disunatkan bagi orang yang sholat sendirian maupun bagi imam maupun bagi makmum, ketika dia itu mau turun hendak rukuk misalnya, itu namanya khawdu, ataupun dia itu mau turun hendak sujud, ataupun dari bangkit mau dari sujud ataupun sujud ini ya sujud, bangkit dari rukuk, bacanya bukan takbir tapi sami Allah, ya sami Allah. Ya, takbir ini bagi yang mau turun hendak rukuk maupun sujud ataupun dia bangkit dari sujud. Itu disunatkan baca takbir. Habis rukuk Allahu Akbar. Habis mau sujud juga gitu Allahu Akbar. Habis sujud Allahu Akbar. Nah, kecuali kalau masalah itidal habis mau bangkit dari rukuk sami Allahu liman hamidah itu. Lil idba ikrono manut mare Kanjeng Nabi la fi raf'in ora kok enten nalikane ngangkat utawa nalikane ngadeg min ruku'in saking ruku'. Nah, kalau bangkit dari ruku' itu bukan disunatkan takbir, bal yarfa'u balik ngangkat sapa wong min saking ruku' kok iran kali ngucap sami Allahu liman hamidah ing lafal sami Allahu liman hamidah. Tapi bagi orang yang bangkit dari ruku' itu kesunatan bukan baca takbir nih, baca sami Allahu liman hamidah. Wa sunalan disunatno apa madu apa ndawakno maring takbir takbir tegese takbir ila ayyasila maring tumekane yen to lamun tutuk sapa wong ilal mungtaqal ilah maring mungtaqal ilah ngene. Misale wong lagi ngadeg terus dia mau rukuk. Nah, rukuk ini namanya mungtaqal ilah yang dipindahi. Ya. Jadi ketika dia berdiri mau rukuk itu kan intikal, takbirnya takbir intikal. Nah, yang dituju rukuknya itu namanya muntakal ilaih. Ya, muntakal ilaih. Nah, ketika dia itu takbir Allahu Akbar itu sebaiknya takbirnya itu dipanjangkan mulai dia itu hendak rukuk sampai posisi benar-benar rukuk. Jadi Allahu Akbar sampai dia rukuk itu takbirnya dipanjangkan selalu ada ya sampai selesai dia rukuk. Sampai selesai dia pada posisi rukuk, Wa ing fasula hijil sali istiraka ayyasila ila muntaqal. Wa ing fasula hijil satu istiraka. Wa ing fasula kalih senajan misa sapa wong hijil satu istirakati kelawan nganggo jil lungguh istiraka. Jadi ini bagiannya bagi orang yang sehabis sujud, ya pada pada sujud kedua, itu kan tulisannya rukun berikutnya kan berdiri, ya. Tetapi dia tidak berdiri tapi julus istirahah. Jadi ada kesunatannya itu untuk duduk sebentar sebelum dia berdiri. Jadi sehabis dia turun rukuk kedua, sebelum berdiri itu kesunatannya jilsatul istirahah. Meskipun seperti itu, maka hendaknya takbirnya tetap ada. Takbir, jadi Allahu Akbar meskipun dia masih julus jilsatul istirahah, takbirnya tetap ada sampai dia berdiri. Nah, pokoknya sekiranya itu takbirnya tidak melampaui ukuran 7 alif ya, seperti kemarin itu tidak sampai 7 alif. 1 alif itu 2 rakaat ya 2 harokat atau 2 ketukan atau 2 detik, paling gampang 2 detik ya, 2 detik. Jadi kalau 7 alif berarti ya 17 detik. Ukurannya tidak sampai takbirnya itu panjangnya tidak sampai melampaui 14 detik atau 7 alif tadi. Pokoknya ukurannya seperti itu. Selama tidak lebih dari itu ya bisa aman, ya bisa sah. Itu meskipun ketika dia itu hendak berdiri dari sujud hendak berdiri itu di sela-selanya julus istirahah, yaitu takbirnya harus disunatkan tetap ada.
Wa sunnah lan disunatan meneh apa jahron apa banter bi kelan takbir. Kemudian kesunatannya lagi ketika takbir harus banter ya. Takbirnya harus baca banter. Lil intiqali krona are takbir intiqal. Kata harume kemudian takbiratul ihram itu juga disunatkan untuk banter. Li imamin kedua imam. Ya, masalah takbir intiqal dan takbir taharum itu bagi imam disunatkan untuk banter. Nah, kalau bagi si munfarid dan makmum, masalah takbir itu cuman kesunatan. Tidak ada kesunatan untuk banter ya. Tapi kalau bagi imam, banter takbir itu kesunatan. Banter dalam masalah takbir itu kesunatan. Jadi misalnya bagi si munfarid ataupun makmum tidak takbir ora apa-apa. Tidak takbir apa-apa karena itu cuman kesunatan. Ila ayasila dino wasana jarobi li imamin kedua imam wa kadza mubalighun utawa mubalighin wa kadza lan kaya mengkono imam mubalighin utawa mubaligh iktija sing dibutono apa ilahi mubaligh begitu pula bagi seorang mubaligh itu anu ya mubaligh ku wong sing nyambung suarane imam itu namanya mubaligh misalnya si imam itu karena itu cuma kesunatan. Ila ayasila wasana jarobi li imamin kedua imam wa kadza mubalighun utawa mubalighin wa kadza lan kaya mengkono imam mubalighin utawa mubaligh iktija sing dibutono apa ilahi mubaligh begitu pula bagi seorang mubaligh itu anu ya mubaligh ku wong sing nyambung suarane imam itu namanya mubaligh. Misalnya si imam itu ruku bilang Allahu Akbar lah kemudian di sampingnya itu ada orang sing banterno suarane, sing bantu mengkeraskan suaranya. Nah, itu namanya mubaligh. Tapi sekali lagi niatnya dia itu banter itu bukan semata-mata banter loh ya. Bukan semata banter. Karena kalau nanti dia itu banter yang semata-mata pengen banter no, itu bisa membatalkan sholat. Keterangan burine ono. Bahkan yang namanya mubaligh itu dalam masalah itu ada sebagian ulama yang mengatakan itu jane bid'ah. Itu bid'ah. Zaman biyen ora ngono kuwi. Ya mungkin masalah beda. Zaman biyen itu kan apa jenenge wong salat kan bisa sithik. Zaman saiki wis bludak. Mengko ya mubaligh itu dibutuhkan. Ana bisa muga-muga besok sing pengen memperdalam ya muga-muga paham. Ning pamane ora tertarik ya ora apa-apa. Muga wae ya ora ketang siji loro sing tertarik memperdalam. Aku biyen sak umuranmu niki ya ora paham. Kelas aliyah ngajine ya ora paham. Memang aliyahku ya ora ono ngaji ngene iki. Ngaji wis ngaji golek-golek dhewe ngono. Ya ora paham. Kadang memang pahame wong lu tergantung umur. Jadi umur itu pengaruh banget sama masalah paham urane wong. Berarti sing loro wong pirang ngatus. Oke. Wayahe. Wong ya kuwi loro barang. Ora loro mawe Firaun. Ora loro. Loro untuk pisan wae malaikat pun babikate marang. Memang sengaja di Allah.